tunggal aldaw iti panagbiag ko, adua sa lutsod umapay panunot ko, apay dumteng liday panagtuok daytoy biag ko, jak maawatan no dusa wenno panugo. Ngem ti kariti Dios ibibiyag awan inggana, sabten na amin kasapulan ti anak na, ket kunana anak agmatalek kalata, at darag sa kalpasan panagsagaba. Iti tunggal kanito ti inak panagpanpanuno, kinaimbag ti Dios saan ko amarukod, awan ngarud rason ti inak panagsanod, panagserbi kasapulan panagtulog. Ngem ti kariti Dios ibibiyag awan inggana, sabten na amin kasapulan ti anak na, ket kunana anak agmatalek kalata, at darag sa kalpasan panagsagaba. Iti tiyempo ti inak panagmaymaysa, ti aput undas amang liwliwa, ti oras ti inak panagsagaba, punasen na amin a panagduadwa. Ngem ti kariti Dios ibibiyag awan inggana, sabten na amin kasapulan ti anak na, ket kunana anak agmatalek kalata, at darag sa kalpasan panagsagaba. Ngem ti kariti Dios ibibiyag awan inggana, sabten na amin kasapulan ti anak na, ket kunana anak agmatalek kalata, at darag sa kalpasan panagsagaba. At darag sa kalpasan panagsagaba. At darag sa kalpasan panagsagaba. Ni Jesus ti
Kasi sinising tiinit amang tedi lawag tibiyag idirinat kinadakil mo ken kinamatalik mo no tumangadak tingato ket utubek tiaranig mo o ti langit ipalgak na Apo Diyos nagtanong ka uray man numay tiyulip ket tindalan nasib ngem tuy puso natanggen ngiwat ko ipukaw na husana bilbilit iti kayo ikan kanta dayag mo sabsabong analang to saksiyan dat pintas mo uray man numay tiyulip ket tindalan nasib ngem tuy pusok natawgen takarintin naglagipen pigsa tuy nakem uray man numay tiyulip ket tindalan nasib ngem tuy pusok natawgen ngiwat ko ipukaw na husana kasi singising tiinit amang tedi lawag tibiyag idirinat kinadakil mo ken kinamatalik mo nudad dumatibay mapnot talina ay ngem jempu met sumambay dawel na laus unay panagbiag tayo puluho santay nga nanay
kaglaylaya kadagiti taaw ti biyak lumay ti daluyon ti biyak sangwen di ka agamak datli kudan di dawel ti biyak sumangbay to tilinak o ti biyak anay daton ti Diyos at daragsak kemonos aglasat man nagwato ngemong warto wakas balitok panagbiag tayo tulog santay nagnanayon sikaken siya kaglaylaya kadagiti taaw ti biyak lumay ti daluyon ti biyak sangwem di ka agamak dagli udan ti dawel ti biyak sumangbay to tilinak lumay ti aluyo ti biyak sangwem di ka agamak dagli udan ti dawel ti biyak sumangbay to tilinak lumay ti aluyo ti biyak sangwem di ka agamak dagli udan ti dawel ti biyak sumangbay to tilinak dagli kudan ti dawel ti biyak sumangbay to tilinak dagli kudan ti dawel ti biyak sumangbay to nalinak ka Ringgeng titimek na nga umawawag ka
Kaisot kundaway ngagpaikin ka. Di ka agtakta numangag mo itinag nga. Nuko na ngayon kong bigat naladaw ka. Nuko na ngayon kong bigat mga naladaw kan. Ruangan tapusong ilukat mo kenkwana. Nabayagin at simpong agururay kenka. Nuko na ngayon tong bigat naladaw kan. Ije cross basbas ultay binaydan na. Kinunana, ama, pakawan na mida, dida mo raramidan da. Numamati ka iso'y salakan na ka. Nuko na ngayon tong bigat naladaw ka. Nuko na ngayon kong bigat ang mga naladaw ka. Ruangan tapuso ilukat mo kenkwana. Nabayagin at simpong agururay kenka. Ngayon kong bigat naladaw ka. Nuko na ngayon kong bigat mga naladaw ka. Ruangan tapusong ilukat mo kenkwana. Nabayagin at simpong agururay kenka. Nuko na ngayon tong bigat naladaw ka. Kaslit ang anamaga, mawaunay iti todo. Hasta idit marikrik na to'y kararwa. Kas panagwaw ti ogsa, waik nga agay ayos. To'y kararwa, mawaw dano mamakap ne. Item ka di apo kanyak tay tadano amakap ne. Dano mamang penek ikararwa. Lapuno senakadi Espiritu Santo, item kanyak danom amakap ne. Inadas ko iti nagbiyak na inlubungan aragragsa, kaskas di awan makap nagkararwa.
Ngimanipod ka unggat at dati mek anang nga anak ko agsubli ka kanya item kadi apo kanyak day tadanong amakapne tanong mamang penet di kararwa lapuno senakadi Espiritu Santo idem kanya danom amakapne idem kadi apo kanyak day tadanong amakapne tanong mamang penet di kararwa lapuno senakadi Espiritu Santo idem kanya danom amakapne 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 Makita kabsat ko itibiyag mo iyayat mo tiyabo impasnet umeten ti trabaho sa kaminsan kan nga umay ti Domingo awanen ay diriktan kinayat mo nga mangibingay tiyayat iti ako inayang nga naglabas iti tiyempo italin ko na inted na inpuput mo magsubli ka ni Jesus ay ayatenda ka tarigagay ng abiyag mo maisimpa isubli ay didamo nga ayat mo lumikta ka nagserbi iti apo kalipatan kading kabsat ididamo kapalalo unay ti isang sangit mo inkarin isang wanan iti apo nagserbi ka ingana tumpalbiag mo magsubli ka ni Jesus ay ayaten ka tarigagay
agarobos dagiti lulwa ngem ti Dios ko nana nga talep ka amin nga padas mapagbaligyan amin nga padas mapagbaligyan ikariti Dios mapagtalkan nuadaken ka ni Hesus Kristo amin nga padas mapagbaligyan amin nga padas mapagbaligyan ikariti Dios mapagtalkan nuadaken ka ni Hesus Kristo amin nga padas mapagbaligyan amin nga padas mapagbaligyan amin nga padas Sika apo kang atuan a maestro sikat ayan tinabiyag nga susuro uray lobo ket agpateng ganto daytoy sa din pupulos nga agbalso umasidega enka Apo Jesus ken ka at dati namnama sikat ti Dios ken Apo biyaken manugot ko sikalaeng Kristo ti dalan ken pudno daytoy lobo napot kinakilo panangalilaw ken pananglilimo ngem magyamanan at sa Apo isut bigsak ken ayan titawget ko umasidega ken ka Apo Jesus ken dati namnama sikat ti Dios ken Apo biyaken manupot ko sikalaeng Kristo ti dalan ken pudno sika Apo kang atuan a maestro
sikat ayan tinabiyag nga suso. Uray lobo ket agpatengan to, daytoy saom dito pulos nga agpangso. Umasideg ken ka, Apo Jesus, ken ka adda tinamnaman. Sikat ti Dios ken Apo, biag ken manupod ko. Sikat laeng Kristo, ti dalan ket pudno. Daytoy lobo napnut kinakilo, panangalilaw ken pananglilimo. Ngem magyamanak adat sa Apo, isupigsak ken ayan ti target ko. Umasideg ken ka, Apo Jesus, ken ka adda tinamnaman. Sikat ti Dios ken Apo, biag ken manupod ko. Sikat laeng Kristo, ti dalan ken pudno. Umasideg ken ka, Apo Jesus, ken ka adda tinamnaman. Sikat ti Dios ken Apo, biag ken manupod ko. Sikat laeng Kristo, ti dalan ken pudno. Umasideg ken ka, Apo Jesus, ken ka adda tinamnaman. Sikat ti Dios ken Apo, biag ken manupod ko. Sikat laeng Kristo, ti dalan ken pudno. Sikat laeng Kristo, ti dalan ken pudno. Sikat laeng Kristo, ti dalan ken pudno. tayo dito'y
sangalubungan. Problema man kasla di tay kabalan, unti apo di na tay baybayan. Wanada hintay pagsangitan, kaputada tayo kerintay madagsunan. Problema ngayon tayo paglaslasatan, ng tiyapo di na tayo baybayan. Agtuloy tayo ngagmaymay sa ngagserbi kenkwana saan tayo nga madismaya. Agtitinulong tayo lata kasana tinamarswa agtalutay itin karina. Hintay pagsangitan, kaputada tayo kerintay madagsunan. Problema ngayon tayo paglaslasatan, ng tiyapo di na tayo baybayan. Tuloy tayo ngagmaymay sa ngagserbi kenkwana saan tayo nga madismaya. Agtitinulong tayo lata kasana tinamarswa agtalutay din karina. Saan tayo nga madismaya agtitin